Amigo Didi ta bayendo ta hopi bon, nos tin di bisa. Nos a sera eigenlijk 2023 manera ta conoci cu un video cu eigenlijk comunidad mes ta pidi p'ele. Dus nan ta hopi en espera di esey, nos a los un video. E biaha aki e video nos a lege eigenlijk forma parti di carnaval tambe. Dus e acogida di december ya caba ta ta uno hopi bon door di e comunidad y esaki nos a dicidi pa mirando cu carnaval tambe ta cortico, nos ta haci uso di e mesun video eigenlijk pa loke ta concientisacion di Amigo Didi. Nos di bisa nos a ranca sali hopi trempan si cu loke cu ta informacionnan den diferente medio di comunicacion, pero tambe na scolnan. Nos a drenta apesar cu bera nos hobennan no ta maneha ainda e vehiculo, pero no ta kita afo cu nos tin cu concientisa nan for di trempan pa loke ta Amigo Didi, dus nos ta haciendo esey tambe na scolnan secundario. Pa loke cu ta gruponan di carnaval, nos tin algun grupo cu a join Amigo Didi, unda cu nan ta bay pasa e logo conoci caba durante parada riba nan trailernan. Ariba e pantayanan. Corecto, nos a haya gruponan cu ta coopera, un di nan cu mi por bisa cu siguransa ta Empire Carnival Group, cu mane cu nos a papia cu nan tocante di esaki, nan no a duda at all di ofrece no, nan kier pase pasobra nan ta concientisa nan carnavalistanan pa please goza ban have fun, pero zorg pa bo amigo Didi. Nos ta spera toch cu e ultimo dos simannan di carnaval nos por haya den noticia cu KPA, Cuerpo Policial, a haci control y no tabata tin yu hende bou di influencia, naturalmente esey ta e meta final. Nos ta wak cu e no ta hopi compara cu e añanan anterior, pero nos deseo ta pa e keda na cero. Dus nos ta keda concientisa, nos ta keda bay den medio, social media ta unda cu nos ta yega mas cerca di comunidad naturalmente. Y pa nos keda recorda tur hende, ban usa bo amigo Didi, Fada ta duna di su banda, Fundacion Zinnia ta ta duna di su banda, e ta keda na cada ken pa tuma un bon decision. Esaki ta un temporada cu semper nos ta join hunto cu Fada, Amigo Didi, maske ta algo cu nos ta haci henter aña tambe, pero e temporada aki ta esun cu mas nos ta enfoca ariba djele, nunda cu nos ta haci di nos parti, nos ta purba concientisa di trempan boso ta wak bos nos artworksnan ta saliendo pa busca bo amigo responsabel, busca bo amigo Didi y dunando conseho pa nan sa e consecuencia, so na consecuencia di maneha bou di influencia di alcohol cu kico ta e consecuencianan, bo ta perde bo rijbewijs, por ta bo rijbewijs ta esun cu ta duna bo loke bo abo ta esun cu ta hiba trece na cas hiba e muchanan of bo ta traha e rijbewijs ta balido pa bo ta hopi importante unda una bes cu bo a perdele Tin chèns ku asta kon bo ta bai yega bo trabou, pasobra esei ta porta tòg ta bo entrada. Nou esei nos ta enfoká mas hopi mes, pasobra e momento ku bo ta disfrutando, bo no ta pensa riba e konsekuensianan. Abo ta kere ku bo ta bon, no ta asina. Bo ta bo ta wak aksidentenan ta pasa, ku ora bo tin bia abo ta keda bon, bo ta un bida inosente. Dus anos ta enfoká hopi, hopi durante e parada, promé Durante i despues, kontrolnan ta tuma lugá i nan lo keda tuma lugá pa e dos simannan ku ta bin sigur sigur.